Боны ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд! Эфиры программӕ Хӕдзарадон. Абон аныхас кӕндзыстӕм ӕппӕтуӕрӕсейон хӕринӕгты ерысты Ирыстон куыд архайы, ууыл. Цӕмӕй цы бӕстыхайы цӕрыс, уый хуыздӕр базонай, уый тыххӕй канд фехъусын, фенын, андзӕвын фаг нӕу. Хъӕуы ма йӕ адӕй дӕр бавзарын. Уӕдӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууонхӕдзарадон министрад цы конкурс расидт, уый уымӕн уыдзӕн ӕххуыс. Йӕ нысан у фӕлхасгӕнджыты базонгӕ кӕнын Уӕрӕсейы регионты зындгонддӕр ӕмӕ хӕрзаддӕр хӕринӕгтимӕ. Уӕлахиздзау куыстуӕттӕн та паддзахадон ӕххуыс кӕнын. Конкурсы архайыны бар ис Уӕрӕсейы Федерацийы субъектты агропромышленнон комплексы разамынды органтӕн, хъӕууонхӕдзарадон цӕдистӕ ӕмӕ продукциуадзӕн иугӕндтӕн, хъӕууонхӕдзарадон фӕлхасадон кооперативтӕн. Регионалон хӕрзад продукцийы национ конкурс фыццаг хатт арӕзт уыд фарон фӕззӕджы. Се ргом ӕм аздӕхтой Уӕрӕсейы Федерацийы алы бӕстӕты цӕрджытӕ, Сыбырӕй райдай ӕмӕ хуссайраг регионты онг. Уӕдӕ ӕркӕсӕм фароны хатдзӕгтӕм. Уыдон та сты ахӕм: 2002 азы конкурс «Вкусы России» архайдтой Уӕрӕсейы Федерацийы 79 регионы, равӕрдтой 491 хӕринӕгты зындгонд хуызтӕ. Балӕвӕрдтой 1000 курдиатӕй фылдӕр, схъӕлӕс кодтой милуанмӕ хӕстӕг адӕймаджы. Конкурсы кӕронбӕттӕн хаймӕ рацыдысты 24 регионы. Конкурс «Вкусы России» бирӕтӕн сси цымыдисаг ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг дӕр архайдтой хуыздӕр хӕринӕгтӕ равзарыны къӕпхӕны. Ацы азы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсмӕ курдиӕттӕ дӕттыны рӕстӕг уыд ӕхсӕрдӕсӕм июнӕй фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Регионтӕ сӕ хуыздӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр хӕринӕгтимӕ ерыс кӕндзысты аст номинацимӕ гӕсгӕ. Уынут сӕ уӕ экрантыл, уыдон сты На всю страну, Вкус природы, Гастрономическая находка, Кулинарное наследие, Нас выбирают, Вкус из глубинки, Загляните на огонек ӕмӕ Вкус без границ. Алы номинацийы дӕр уыдзӕн ӕртӕ уӕлахиздзау. Уӕдӕ ӕппӕтуӕрӕсеон хӕринӕгты хсӕн уыдзысты нӕ республикӕйы зындгонд хӕринӕгтӕ дӕр цы сты ӕмӕ цавӕр къӕпхӕнты сӕ хъӕудзӕн ацӕуын, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн амалхъом адӕмы Цӕдисы сӕрдар Цӕгӕраты Руслан. Ныр та уал бакӕсут ирон фынджы бӕркад куыд арӕзт цӕуы, уый фӕдыл ӕрмӕгмӕ. Ирон хъӕбӕр цыхт, тӕвд уӕлибӕх ӕмӕ цай. Ахӕм аходӕнӕй хуыздӕр ӕмӕ хӕрзаддӕр ма ирон адӕймагӕн цы уа? Хадыхъаты Ладимхан чъиритӕ къуыри цалдӕр хатты скӕны. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цыхт, ӕхсыр ӕмӕ нӕлхӕ дӕ хӕдзары куы уа, уӕд дын ӕххормагӕй баззайынӕй тас нӕ уыдзӕн. Хъуг дарын дӕр йӕ бон кӕмӕн уа, уымӕн хорз у. Базармӕ цӕуыны бӕсте дӕр ӕбынӕй куы райсай, уӕд уый ӕнцондӕр нӕу. Ладимхан йӕ гыццылӕй нырмӕ архайы фосимӕ. Сывӕллонӕй-иу йӕ мад цыхт куыд ахста, уымӕ арӕх кастис ӕмӕ афтӕ сахуыр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы зынӕй ницы ис, фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ йӕхӕдӕг сбӕрӕг кодта. Хъӕуы йӕм лӕмбынӕг кӕсын, зонын ӕй хъӕуы, цы ӕхсӕныл цас ныккӕнон, цас ӕй схъарм кӕнон. Ӕгӕр тӕвд куы уӕддӕр нӕ бӕззы, уазалӕй дӕр ӕрӕгмӕ ӕхсын. Мӕ уыдӕттӕ зонын хъӕуы. Сылгоймагӕн арӕх йӕ бонтӕ иухуызон вӕййынц. Райсомӕй йӕ хъуджы бакой кӕны, хизынмӕ йӕ арвиты ӕмӕ райдайы хӕдзары куыстытӕ кӕнын. Фӕлӕ йыл азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ бамбӕрста, фосыл фыдӕбон кӕнын ӕй кӕй нал фӕнды, уый. Цӕрӕнбонты фос дӕр, хъуг, дус, уыдон бынтӕ хаф, уыдонмӕ кӕс. Ну, хуысгӕнӕг дӕр, конечно, ис адӕймагӕн. Фӕлӕ в основном мӕнмӕ хауынц куыст. Сылгоймаг ма ныууагъта иу хъуг, уый дӕр исты фӕкӕнид, фӕлӕ йын уӕд ӕхсыр, цыхт ӕмӕ нӕлхӕ кӕм уыдзӕнис, зӕгъы Ладимхан. Ныры онг сӕ иунӕг хатт дӕр никуы балхӕдта. Алцыдӕр хӕдзары конд, йӕхи къухфӕллой. Ис ма дзы иу ахъуыдыйаг фарста, хъуг ӕм куы нал уа, уӕд цы фӕуыдзӕн? Мӕ пенси 15 мин йеддӕмӕ куы нӕ у. Ӕмӕ ныр хуызӕнӕн цыхт цӕмӕй балхӕнай, уый тыххӕй бафидын хъӕуы 600 рублей килограммӕн. Мӕ килейы скӕндзынӕ дыууӕ чъири. Ныртӕккӕ уал Ладимхан куыд цардис, афтӕ цӕры. Ӕмбары йӕ, йӕхи хӕлцад ӕм куы нал уа, уӕд ын зындӕр кӕй уыдзӕнис, уый. Фӕлӕ йӕ дарддӕры цардвӕндаг куыд рауайдзӕн, уый рӕстӕг равдисдзӕн. Саулаты Дзерассӕ, Бититы Давид, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ нын ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Вкусы России» тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕнис нӕ республикӕйы амалхъом адӕмы цӕдисы сӕрдар Цӕгӕраты Руслан. Дӕ бон хорз, Руслан. Мӕнӕ ӕрдз фӕззӕджы куыд рӕсугъд у, алы ахорӕнтӕй тӕмӕнтӕ куыд калы, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн ма Уӕрӕсейы алы къуым дӕр цымыдисаг у ӕмӕ йӕ канд фенын фехъусын фаг нӕу, фӕлӕ ма йӕ адӕй дӕр бавзарын. Ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыди ацы конкурс «Вкусы России». Ӕви дӕм куыд кӕсы? Раст зӕгъыс, Уӕрӕсе иууылдӕр тынг диссаг у, стӕй дзы алы адӕмыхатт кӕй цӕры, стӕй тынг дынджыр у. Ӕмӕ цыфӕнды бынатмӕ куы бацуай, уӕддӕр дзы йӕхи культурӕ, йӕхи гъдау. Ӕмӕ ӕз тынг уарзын, цыфӕнды ран куы вӕййын, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр, уӕддӕр бынатон хӕринаг, цӕмӕй бавзарон, уый мӕ тынг фӕфӕнды. Стӕй ма ахӕм диссаг федтон, цыфӕнды ранмӕ куы бацуай ӕмӕ сӕхи хӕринаг куы хӕрай, фӕстӕ ӕндӕр ран уыцы хӕринаг уыдоны конд куы уа, уӕддӕр ахӕм ад нал фӕкӕны. Бынаты, ӕвӕццӕгӕн, дон дӕр къухӕй аразы. Бынатӕй адджындӕр никуы вӕййы. Ер мӕнӕ нӕ тӕккӕ сыхӕгтӕ Налцыджы Прельбрусемӕ куы ссӕуай, уым сӕм ис ахӕм хичин хины, ахӕм тӕнӕг хӕринаг тынг адджын у ӕмӕ Прельбрусейы куы бахӕра адӕймаг ӕмӕ Налцыджы, уӕд бынтон алыхуызон ад кӕны. Ер цӕмӕ нӕ зонын, сӕхицӕн фӕфӕрсын, фӕзӕгъынц, Налцыджы дӕр тынг хорз у, ӕвзӕр дӕр нӕу. Нӕ мын кӕны ахӕм ад хохы, куыд нӕ зон, уӕлдӕфы аххос у, адӕмы аххос у, нӕ зон. Донвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дон дӕр нӕ зонын, фӕлӕ никуы вӕййы, мӕнӕ бынаты куыд адджын у, афтӕ йын дӕр ранг исад нӕ вӕййы. Ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад ахъуыды кодтой ӕмӕ загътой, кӕд ӕмӕ нӕм уыйбӕрц адджын хӕринӕгтӕ ис, алы адӕмыхаттмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ базонгӕ кӕнын хъӕуы, сӕ равдисӕм. Уый тыххӕй фарон скодтой ацы ӕвзарӕнтӕ. Фыццаг хатт фарон уыди, фарон дӕр дзы архайдтам ӕмӕ ирон чъиритӕ равдыстам фыццаг хатт. Фарон стӕм призер номинацийы ӕмӕ ацы аз та ацы аз дӕр цалдӕр радтам цалдӕр заявкӕйы, ныр та нӕ фылдӕр бӕлвырддӕр фӕнды равдисын ирон цыхт. Уый тыххӕй ма цы чъиритӕн, цы ирон цыхтӕн йӕ истори тынг рагӕй цӕуы, нӕ рагон рагфыдӕлтӕй йӕ заманы ма Геродот дзырдта, скифтӕ хсыр дӕр нызтой, стӕй кодтой цыхт дӕр. Мӕнӕ Сыбырыздыгӕй цы кургантӕй, уым салд у зӕхх. Ӕмӕ дзы ахӕм бынӕттӕ уыди, ӕмӕ-иу цыхт ссардтой Мӕнӕ уӕдӕй куыд бавӕрдтой, афтӕ салды ӕмӕ нырмӕ фӕлӕууыди уыцы цыхт. Ома цыхтӕн рӕстӕг нӕй, нӕ сӕфы? Ӕцӕгӕн ын ис, фӕлӕ уыцы цыхт уым ахӕм уазал уыди ӕмӕ баззади, ӕмӕ скифтӕй нырмӕ фӕлӕууыд ӕмӕ йӕ куы скъахтой, уӕд хӕрынмӕ дзы чи уӕндыди, стӕй йӕ ласгӕ дӕр не скӕндзынӕ, уый Мӕскуымӕ нӕ бахӕццӕ уыдзӕни музейтӕ йеддӕм. Фӕлӕ уым къӕбылайӕн кӕмӕндӕр дзы радтой, ӕмӕ дам дзы ахордта ӕмӕ дзӕбӕх разбас кодта. Хъуыды. Ӕмӕ уыдонӕй зыдтой, ӕнӕуи хсыр бирӕ нӕ фӕлӕудзӕн. Ӕртӕккӕ дӕр бирӕ нӕ лӕууыд, заман та кӕм уыди, уазал кӕнтетты уавӕр. Адон та бӕлццон адӕм уыдысты фӕндаггон ӕмӕ сын цӕмӕй уа семӕ исты сахарой, мӕнӕ цӕмӕй сӕ цуан кӕнын ма хъуа, уый тыххӕй-иу цыхтдӕр бацахстой. Ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цалдӕр заводы уыдыстӕм, нӕхи заводты кастыстӕм сӕ куыстмӕ. Березка, Ирыстоны хсыр, Деликат, Алания продукт ӕмӕ хорз оборудовани лӕууы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ ирон цыхт куыд кӕнынц, уый уӕдӕй тынг нӕ аивта. Ӕхсыр райсынц, ӕхсӕн райсынц. Ӕртӕккӕ ӕхсӕн раздӕр куыд и, бынтон афтӕ кӕнын нал и, уый тыххӕй ма нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ сыгъдӕг, дзӕвгар сыгъдӕг уа, фӕлӕ скӕнынц ӕй, уый дӕр бирӕ нӕ аивта, дзӕбӕхӕй ныссыгъдӕг кӕнынц. Ӕхсыр схъарм кӕнынц, ныккӕнынц дзы ӕхсӕн ӕмӕ куы бацахсы, уӕд дзы рауайы цыхт. Фӕлӕ цӕмӕй фылдӕр лӕууа, уымӕн нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ис холодильник, морозильниктӕ, стӕй йын вакуумный упаковкӕ скӕнынц. Ӕмӕ уый руаджы лӕугӕ дӕр фылдӕр кӕны, стӕй йӕ уый руаджы нӕ бон у дукани дӕр фылдӕр фӕллоу ӕмӕ йӕ ауӕй кӕнӕм, ӕндӕр бӕстӕм дӕр ӕй арвитын. Фӕлӕ тынг нӕ аивта. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр уыцы цыхты ад базоной. Мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕм цы цыхт и, адыгейский кӕй хонынц, уый Уӕрӕсейы ӕртӕккӕ гыццыл фылдӕр зонынц, уый тыххӕй ма уыцы хъуыддагыл раздӕр архайынц. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг мах цыхт дӕр базондзыстӕм, ӕмӕ мах дӕр бакӕндзыстӕм алы ранмӕ, цӕмӕй йӕ феной. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу адӕймаг дӕр ахӕм нӕ уыдзӕн, чи зӕгъа, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕнӕ ӕрдӕбон цы куыстуӕтты кой ракодтай, уыдоны продукци се ппӕт продукци ласут ӕви ӕрмӕстдӕр цалдӕры? Ласгӕ сӕ ӕртӕккӕ нӕма кӕнӕм, мах сӕ кӕнӕм ӕвдисгӕ. Ацы конкурс афтӕ арӕзт у, ӕмӕ продукци йӕхи ӕртӕккӕ ӕрвитын нӕ хъӕуы дегустацимӕ, фӕлӕ дзы цӕуы стыр куыст. Фыццаджыдӕр хъӕуы радзурын историйы тыххӕй, продукт куыд кӕнынц, цӕмӕ у мӕнӕ ацы бынаты хуыздӕр иннӕ ран та йӕ афтӕ бынтон хорз цӕуыннӕ рауайдзӕн, уыдон иууылдӕр хъӕуы равдисын. Стӕй хъӕуы равдисын брендтӕ. Ӕнӕуи конкурс у регионалон брендты тыххӕй. Мӕ хъӕуы уый равдисын. Дегустационный хай дӕр дзы вӕййы, фӕлӕ уый фылдӕр баст у йӕ адимӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕниздзинады хъахъхъӕны, стӕй технологимӕ гӕсгӕ алцыдӕр растгонд куы уа, фылдӕр уымӕ кӕсынц. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕни хъӕлӕс. Адӕм хъӕлӕс кӕндзысты ӕмӕ ӕвзардзысты, фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый, ӕмӕ ма дзы кусынц эксперттӕ. Ома, Руслан бахатыр кӕ, афтӕ уайы, ӕмӕ интернеты фӕрцы цӕуы ацы конкурс ӕви уыдзӕнис цавӕрдӕр фӕзуат, кӕдӕм ласынц адӕм сӕ продукци, мӕнӕ выставочный кӕй фӕхонынц, равдыстадон, афтӕ нӕ уыдзӕн? Афтӕ, афтӕ дзы нӕ уыдзӕни хицӕнӕй, фылдӕр цӕуы интернеты уылты куыст. Фарон дӕр афтӕ уыди, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ныры заман уый хорз у. Йӕ ад ын кӕм хъӕуа бамбарын, уымӕй ӕрвитгӕ дӕр акӕндзыстӕм, ис ӕй арвитын, фӕлӕ фылдӕр эксперттӕ кусынц, мӕнӕ регион йӕ брендыл куыд архайы, фылдӕр уымӕ кӕсынц. Рагагъоммӕ ӕрмӕджытӕ сисут, видеоӕрмӕджытӕ, ӕвӕццӕгӕн? Райдыдтам сӕ исын, цалдӕр систам, дарддӕр дӕр исдзыстӕм, мӕ сӕ ӕрвитдзыстӕм. Стӕй мӕнӕ хицауад куыд тыхсы йӕ адӕмыл, куыд цы продуктыл куыд архайы, цӕмӕй йӕ размӕ ракӕной, уыдӕтты йеддӕмӕ алцӕмӕ дӕр кӕсынц. Афтид мӕнӕ иу заводмӕ дӕр нӕ, фӕлӕ иумӕйагӕй куыд архайы регион, уымӕ кӕсынц. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕнды, цӕмӕй иумӕ ӕрлӕууӕм нӕ адӕм ӕмӕ нӕ брендтыл, нӕ продуктыл иумӕйагӕй бакусӕм, хъӕлӕстӕ скӕнӕм, канд Ирыстоны чи цӕры нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ис бацӕуӕнмӕ интернеты уылты хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕвзарын. Уӕдӕ мӕнӕ цӕгъдтыты кой скодтай ӕмӕ махӕн не сфӕлдыстадон къорд уыдис, дыууӕ куыстуаты бабӕрӕг кодта ӕмӕ сӕм баксӕм. Уӕвгӕ Ирыстоны цӕрджытӕн хорз зонгӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр фенӕм цехы куыд кусынц, уый. 2013 азӕй фӕллой кӕны куыстуат «Молоко Осетии». Райдыдтой фондз адӕймагӕй кусын. Абон дыууиссӕдзӕй фылдӕр сты. Алцӕмӕй ӕххӕстгӕрзифтонг техникӕ, дӕсны кусджытӕ ӕмӕ уый аст азмӕ. Мӕнӕ йӕ куыд федтат, ӕртӕккӕ бутылкӕйы розлив дӕр нӕ уыди. Пленкӕй кодтам фыццаг нӕ, нӕ хабар уый тыххӕй мӕ стыр дуканитеттӕм дӕр ӕй зынтӕй истой. Нӕ кӕм стӕм, уый у химлаборатори, заводы химлаборатори. Мӕ дзы ис алыхуызон фӕрӕзтӕ сӕ тыххӕй ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад баиртасӕм, уый тыххӕй. Куыстуаты фӕлгӕты ма ноджы ис иу хорз фӕзынд. Ӕнӕхъӕн цыхтаразӕн завод дӕр скодтой территорийы, уым дӕр дуне ног оборудовани. Кӕд фыццаг рӕстӕг уырыссаджы хӕринӕгтӕ фондз хуызы цӕттӕ кодтой, уӕд ныр та цыппорӕй фылдӕр. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕрӕджы райдыдтам мацони кӕнын. Ӕртӕккӕ та нӕ пъланы ис плавленый сыр. Ӕхсыры продукттӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ зонынц, фӕлӕ ма иннӕ регионты дӕр. Ну, фӕсарӕнтӕй Хуссар Ирыстонмӕ ласӕм. Ну, иу афӕдзы бӕрц уже Мӕскуымӕ дӕр самолетӕй ласынц нӕ продукци. Тагъд рӕстӕг куыстуат «Молоко Осетии» архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон продуктон ерысы «Вкусы России». Уым равӕрдзысты сӕ конд цыхтытӕ. Германы цы конкурс зӕгъут, «Вкусы России». Ацы куысты ӕхсӕвӕрын хъӕуы алы бон дӕр. Мӕ йой тыххӕй, конечно, фӕрӕзтӕ куы райсиккам, ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уӕд уый дӕр хорз хабар у. Фӕлӕ куы нӕ уа, уӕд та кӕй нӕ базоной, уый дӕр тынг хорз хабар уыдзӕн. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ацы ерысы Ирыстоны цӕгъдтытӕн аккаг аргъ куы скӕной, уӕд сын уый ратдзӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Стӕй йын йӕ продукци ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе кӕй базондзысты, уый дӕр стыр ӕнтыстдзинад уыдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты архайдзӕн куыстуат Мастер Прайм Березка дӕр. Ӕхсыримӕ цистернӕмӕ кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц, иу минут дӕр ӕй ӕнӕ хицауӕй нӕ уадзынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирон цыхт ахсгӕ хъӕуы бӕстонӕй алы хъуыддагмӕ дӕр кӕсын. Фӕрсудзӕм ӕй, рауадзӕм ӕй, схъарм ӕй кӕнӕм. Цас мын хъӕуы йӕ температурӕйы уыйонгты, уый фӕстӕ йыл ӕхсӕн бафтауӕм. Ерӕм дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Куыстуат «Березкӕ»-йы уырыссагӕй уадзынц продукцийы алы хуызтӕ: ӕхсыр, нӕлхӕ, къӕдор мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыхт. Сӕ хойрӕгты хӕрзхъӕддзинадыл гуырысхо нӕ кӕнынц. Куыстуӕтты ма уӕлдай цӕстдард ис санитарон домӕнтӕм. Бон цалдӕр хатты ӕхсадмӕ дезинфекцигонд цӕуынц ӕппӕт ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ӕгтӕ дӕр. Урсаджы куысты ахсджиагдӕр ма у сыгъдӕг бакусын. Мах ууыл архайӕм тынг. Дезинфекцигонд цӕуынц, ӕхсад цӕуынц боны мидӕг цалдӕр хатты, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон препараттӕй. Дезинфекци, стӕй сӕм пар рауадзӕм. «Вкусы России» ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты ацы аз нӕ республикӕйы куыстуӕттӕ равӕрдзысты ирон цыхт. Фарон ӕркасты сӕрмагонд номинацийы Цӕгат Ирыстон бацахста ӕртыккаг бынат. Эксперттӕ аргъ кӕнынц продукцийы хуызӕн. Сӕйрагдӕр та у, адӕм дзы цас пайда кӕнынц, уый. Уӕлахиздзаутӕн ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд программӕ. Фидӕны куыстуӕттӕм фӕкӕсдзысты куыд сӕ продукци апарахат кӕнынмӕ, афтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Уыртаты Сӕрмӕт, Гаппуайты Хетӕг, Комайты Сослан сӕрмагондӕй хӕдзарадонӕн. Уый уыдис ӕрмӕг, цыхтытӕ куыд ахсынц ӕмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц цӕуынц, фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй ацы конкурсмӕ канд цыхтытӕ нӕ балӕвӕрдтат, фӕлӕ ма дзы архайдзысты ирон уӕливыхтӕ ӕмӕ хохаг мыд. Ӕмӕ уыдон тыххӕй дӕр ын бӕлвырддӕр куы радзурис. Хохаг мыд мӕ алайнаг цыхт. Уыдон цӕмӕ вдисӕм ирон чъири ӕмӕ алайнаг чъирийӕ бирӕ уӕлдай нӕй. Уӕдӕ ирон цыхт ма алайнаг цыхт дӕр бирӕ уӕлдай нӕй, уый тыххӕй ма сӕ уидӕгтӕ иу ранӕй цӕуынц. Хицӕн дӕр уыйас бирӕ нӕ кӕнынц, цӕмӕ сӕ ӕвдисӕм, уыдон дӕр. Уый тыххӕй ма ацы конкурс у регионалон брендты конкурс. Ӕмӕ иугӕр ӕмӕ мах брендтӕ сты, уӕд хъуамӕ уыдон дӕр Ирыстоны уой, ӕмӕ искӕй куы фӕнда алайнаг чъири скӕнын, уӕд ӕй хъуамӕ зоной, уый кӕнынц Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕви нӕ фарсмӕ Паддзахад Алани. Ну, ӕртӕккӕ уыцы конкурс у афтиддӕр Уӕрӕсейы чи кусы, уыдонӕн. Гӕнӕнимӕ дарддӕр фӕтӕндӕр фӕуа дунейыл нӕ зонын, фӕлӕ уал нырма кусӕм афтӕ ӕмӕ уый тыххӕй уыцы дыууӕ бренды дӕр радтам, цӕмӕй сӕ адӕм хъусой, уый тыххӕй мӕ фенын, кӕмдӕрты фӕкӕнынц алайнаг чъиритӕ дӕр, цыхт дӕр федтон. Бирӕ уӕлдай сӕ нӕй, фӕлӕ нӕ рагфыдӕлтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ирон цыхт нӕ хуынди, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн гыддӕр ӕндӕр хызон хуынди, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. Ӕрмыд куы райсӕм, уӕд махмӕ хохы ис диссаджы бынӕттӕ, цы рӕсугъдӕй, цы ӕрдзӕй цы уӕлдӕфӕй. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы хохы цы мыд сымбырд кӕнынц, уый иннӕтӕй гыццыл ӕндӕр хызон у. Тынг хорз у, уый ууыл ӕппындӕр дызӕрдыг ничи кӕны, фӕлӕ ма иннӕтӕй уӕлдай адын уыдзӕни. Цыфӕнды бынат куы райсӕм, уӕддӕр бынтон ахӕм никуы рауайдзӕни. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ирон, мӕнӕ хохаг мыд уый дӕр базоной махӕй уый, ӕмӕ искӕй куы фӕнда, уӕд уыцы мыд равзара, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ардӕм Куырттатмӕ чи рбацӕуы ӕмӕ чи фены ацы рӕсугъддзинӕдтӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, искуы Уӕрӕсейы дуканийы куы фена мыд, мӕнӕ уыцы бынатӕй рацыди, кӕцӕйфӕнды дӕр Ирыстонӕй, уӕд ӕй зондзӕн, ем экологи дӕр дзӕбӕх у, адӕм дӕр ӕм хорз цӕстӕнгасӕй кӕсынц, дон дӕр дзы хорз у, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ бацагурдзӕн. Фарон райдыдта йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын ацы конкурс ацы аз у дыккаг хатт ӕй аразынц ӕмӕ ныронг хатдзӕгтӕ скодтат. Фылдӕр кӕд уыдысты йӕ архайджытӕ фарон ӕви ацы аз фӕфылдӕр сты? Ацы аз сты фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ фарон фыццаг хатт уыди, ӕмӕ чи афоныл нӕ балӕвӕрдта, чи йӕ нӕ зыдта, цы у, ӕртӕккӕ бӕлвырд зонынц, стӕй дзы цы пайда и, уый дӕр тӕккӕ бамбӕрстой ӕмӕ йыл фылдӕрӕй кусынц. Мӕнӕ куы дзырдтам хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ, уӕд дӕр загътой, ацы аз сты фылдӕр. Цас фылдӕр сты, уый бӕлвырд нӕма зонын. Уый гӕнӕн ис, ӕмӕ уыцы иу продукци, уыцы иу бренд фарон дӕр архайдта ӕмӕ та ацы аз дӕр архайа? Афтӕ нӕ загътой, ма йӕ кӕнут, уый тыххӕй ма дзы алыхуызон категоритӕ ис. Фӕлӕ мах фылдӕр ацы аз нӕ фӕнды бакусын ирон цыхтыл, уый тыххӕй ма хъӕлӕс куы кӕной адӕм, уӕд иу регионӕй равзарӕн ис афтиддӕр иу бренд. Ӕмӕ ирон адӕм фарон дӕр адих сты. Уый тыххӕй ма чидӕр фылдӕр цыхт ӕвзӕрста, чидӕр чъири ӕвзӕрста, ӕмӕ чъири фылдӕр уыди. Фӕлӕ цӕмӕй афтӕ дихтӕ ма кӕнӕм, уый тыххӕй цалдӕр курдиат радтам, фӕлӕ фӕсидтыстӕм, цӕмӕй ацы аз фылдӕр иумӕйагӕй бакусӕм ирон цыхтыл. Уый тыххӕй ма цы хорздзинӕдтӕ дзы уыдон фарон чъириты рдӕм федтам, ӕмӕ дзы иннӕ аз гӕнӕн уа ӕмӕ феххуыс кӕндзысты рекламӕйы бюджетӕй дӕр, стӕй мӕнӕ производство цӕмӕй ногдӕр скӕной, уымӕй дӕр хъуамӕ феххуыс кӕной. Ӕмӕ мӕ уырны, нӕ куыстуӕттӕ дӕр нӕм фылдӕр уыдзӕни, стӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕн нӕ продукци. Хъӕлӕсты архайдзысты хуымӕтӕг адӕм дӕр ныв, ӕмӕ афтӕ нӕ рауайдзӕнис, кӕцыдӕр регионы фылдӕр адӕм цӕры ӕмӕ уыдоны фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон бренд цӕмӕй размӕ рацӕуа, цӕмӕй уымӕн дарддӕр фылдӕр ӕххуыс цӕуа паддзахады рдыгӕй. Мах та, зӕгъӕм, къаддӕр стӕм ома адӕмы цӕрджытӕй, уӕд къаддӕр адӕм ныл схъӕлӕс кӕндзысты. Афтӕ у, уый тыххӕй мӕ фарон дӕр ӕм кастыстӕм, ӕмӕ фылдӕр адӕм кӕм и, стӕй фылдӕр чи архайы, уыдоныл фылдӕр хъӕлӕстӕ уыди. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, мӕнӕ Мӕскуыйы фылдӕр цӕры ӕмӕ Мӕскуы рамбылдта. Нӕ уыди афтӕ. Фарон рамбылдта Карели, ӕмӕ уыдон ӕппӕт фылдӕр не сты рамбылдтой, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ Тував иуырдыгӕй кӕцӕйдӕр гыццыл, уыдон дӕр тынг стыр регионтӕ не сты, фӕлӕ дзы ӕппӕты фылдӕр дзы цӕуы, куыд архайынц, уый. Адӕмон хъӕлӕс уый сӕйрагдӕр нӕ уыцы хъуыддаджы. Уыдон дӕр, уымӕ дӕр кӕсынц эксперттӕ, фӕлӕ куыд архайд цӕуы, стӕй дзы ис цалдӕр категорийы. Ӕмӕ дзы кӕцыдӕр категорийы кӕсынц афтиддӕр мӕнӕ фылдӕр чи схъӕлӕс кодта, уый. Фӕлӕ ма дзы уымӕй уӕлдай бирӕ категоритӕ алыхуызӕттӕ. Уым иумӕйагӕй кӕсынц ӕмӕ алы хъӕлӕс дӕр кӕй раттӕм, уый нӕмӕнг нӕ фесӕфдзӕни, уый дӕр уыдзӕн пайда. Иннӕ регионты, Ермана Дагестаны адӕм фылдӕр цӕры, ӕмӕ фарон уыдоны сӕ дзидзайыл фылдӕр хъӕлӕс кодтой мах чъиритӕй. Тыххӕй ма дзы адӕм фылдӕр и, фӕлӕ уӕддӕр куы бакусӕм, Ирӕм фароны хъӕлӕстӕм гӕсгӕ кастӕн ӕмӕ Ирыстонӕн йе рдӕг куы схъӕлӕс кӕна, уӕддӕр нӕм хӕстӕг ничи ӕрбацӕудзӕн. Ууыл хъӕуы бакусын, мӕнӕ нӕхӕдӕг фыст дӕр бакусын. Ӕмӕ иу адӕймагӕн йӕ бон цал хатты у схъӕлӕс кӕнын? Иу адӕймагӕн иу регионыл схъӕлӕс кӕнын у иу хатт, ӕнӕуи та ӕртӕ хатты. Йӕ бон у равзарын алы регионтӕй ӕртӕ бренды. Иу дӕ бон у равзарын сыхӕгтӕй, Мӕскуыйӕ, ӕндӕр искӕй, фӕлӕ Ирыстоны брендыл афтиддӕр иу хатт. Уый тыххӕй зӕгъын, цӕмӕй фылдӕр цыхтыл бацархайӕм ацы аз, уый тыххӕй се ппӕтмӕ дӕр сидӕм. Ома иу бон нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй иу хатт. Дыппӕт иу регионыл дӕ бон иу хатт схъӕлӕс кӕн. Паддзахад ацы конкурс хуымӕтӕджы нӕ расидт, загъта йӕ, нӕ цавӕрдӕр ӕххуысгонд цӕудзӕнис. Фарон цы конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ, мах дӕр уыдыстӕм призертӕ. Цавӕр ӕххуыс банкъардтат уӕхиуыл? Мӕнӕ фарон райдта уый фӕззӕджы ӕмӕ куы федтой, цы бакуыстам, уый, уӕд ныхас кодтой, мӕнӕ федералон сеть кӕй хонынц, уыдонимӕ. Уыдонӕй иу конкурсы иумӕйагӕй кӕимӕ архайдтой, уыди «Магнит». Ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй цы продукци нӕм и, магнитмӕ бакӕнӕм. Мӕнӕ хӕрзӕджы семӕ ныхас кодтон, загътой, ӕрбарвитут уӕ курдиат, ӕмӕ йӕм ӕркӕсдзыстӕм. Ома алайнаг чъиритӕ уӕй кӕндзысты уыцы хызӕджы, аздуканийы хызӕджы? Ома цӕмӕй ирон чъиритӕ уӕй кӕнӕм. Стӕй ма ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц программӕ, кӕцы ӕххуыс кӕндзӕни рекламӕйӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕ нӕ амына иу завод дзы ис, мӕ уымӕн ӕхца радтам. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕ-фондз заводы иумӕйагӕй кӕнынц ирон чъиритӕ. Ӕмӕ ӕхца ратдзысты, цӕмӕй ирон чъиритӕн рекламӕ цӕуа. Ирон чъиритӕ. Цыхтӕй куы райсӕм, цыхт кӕнынц ӕрдӕбон сӕ ранымадтам цалдӕр куыстуаты нӕ. Хицӕнтӕй сты конкуренттӕ кӕй фӕхонынц, ома ерыс кӕнынц. Ацы хъуыддаджы та сты ӕмцӕдисонтӕ. О, иумӕйагӕй архайынц, ӕмцӕдисон сты ӕмӕ ӕртӕккӕ кусӕм ууыл ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕ бон цы у скӕнын, уый уыцы стыр федералон сеттӕ иуимӕ дӕр куы баныхас кӕнӕм ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы, уӕд уыдон иууылдӕр иумӕ иу фаг дӕр не суыдзысты. Уый тыххӕй ма уыдонӕн сӕ бон бирӕ у уый кӕнын. Ныхасӕн ӕй зӕгъдзынӕн, нудӕсӕм азы Адыгейский цыхт скодтой 12 000 тонны афӕдзмӕ. Адыгейы ӕндӕрӕй никуы кӕнӕм тӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ мах уымӕн йе ртыккаг хай куы скӕнӕм, уӕддӕр уый тынг бирӕ у. Ӕртӕккӕ уымӕн йӕ дӕсӕм хай дӕр не скӕндзыстӕм. Уый тыххӕй мӕн уым уыдон рагӕй архайынц. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕрӕдзийы ныхмӕ нӕ кусынц, фӕлӕ ӕмцӕдисы. Ныртӕккӕ, хъыгагӕн, фосы куыст кӕдӕй райдыдтой кӕнын, уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый бӕрц нӕ кӕнынц, цӕмӕй уал заводы ӕфсадой ӕхсырӕй. Ацы фарстамӕ куыд кӕсыс? Кусын хъӕуы цы хъуыддагыл, уый тыххӕй ма уый иу азмӕ скӕнӕн нӕй. Зӕгъӕм, рамбылдтой, уӕд ӕхсыр кӕцӕй исдзысты? Ӕхсыр ӕртӕккӕ фӕфылдӕр и. Дзӕвгар, мӕнӕ ӕртӕ-цыппар азы разы цы уыди, уый куы райсӕм, уӕд фӕфылдӕр и. Мӕнӕ ныхас кодтам Березка заводимӕ, ӕмӕ уыдон цы хъӕуы хсыр у, иуылдӕр сӕхи хсыр у. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц тӕккӕ ног инвестпроект скодтой ӕмӕ се хсыр дзӕвгар фӕфылдӕр. Тӕккӕ дӕр сӕм хатгай вӕййы ӕхсыр мӕнӕ сӕхӕдӕг. Уӕлдайджынтӕй? Уӕлдай сӕм тӕккӕ дӕр вӕййы, ме сӕ бон у искӕмӕн уӕй кӕнын. Цас дарддӕр, уыйас фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн, цӕмӕ куы ныппырх и Советон Цӕдисы уыцы архайд, уӕд бирӕтӕ нал куыстой, кӕмӕн зын уыди, аргъ нӕ уыди, ӕмӕ сабыргай уыцы куыст ныууагътой. Ӕмӕ зӕхх фылдӕр радтой ӕртӕккӕ дыргъдӕттӕн, надхор, ӕцӕгӕн гыццыл Хизӕнуӕттӕ нӕм кадавар Хизӕнуӕттӕ фӕкъаддӕр и, стӕй къаддӕр сӕ куыстой. Ӕртӕккӕ фылдӕрӕй-фылдӕр уыцырдӕм сӕ цӕстӕнгас раздӕхтой, мӕ не хсыр фылдӕр кӕны. Нӕма фаг кӕны, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлуфтӕ, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, агурӕг куы уа, уӕд уӕйгӕнӕг дӕр уыдзӕни. Куы агурой фылдӕр, уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕндзӕн. Мӕнӕ арӕх тӕккӕ дӕр мӕм ӕрбадзурынц, фӕзӕгъынц, мӕнӕ нӕм ис 100 литры, 200, ӕмӕ йӕ кӕдӕм ауӕй кӕнӕм, цы йын кӕнӕм, афтӕ мӕм тӕккӕ дзурын раздӕр афтӕ никуы уыди мӕ уӕлдай уар. Тӕккӕ кӕмӕдӕр фӕзыны, уыдон дӕр ӕй ссарынц, кӕдӕм дӕттой, фӕлӕ ис хъӕууон хӕдзарадмӕ ахӕм кооперацийы программӕ, ӕмӕ ууыл дӕр тӕккӕ кусӕм, цӕмӕй уыдоныл кӕрӕдзимӕ сбӕттӕм. Мӕнӕ хохы дӕр ахӕм цыдӕр куысты бынат скодтам, кӕронмӕ нӕма ӕркуыста, фӕлӕ мӕ ныфс дарын, ӕркусын ӕй кӕндзыстӕм тагъд рӕстӕджы ӕмӕ Уым дӕр хъуыддаг афтӕ у, кӕмӕдӕр ис 100 литры, кӕмӕдӕр дӕсмӕ дыууиссӕдз, ӕмӕ иунӕгӕй уый цы йӕ фӕкӕндзӕни, уымӕй сыхагӕн ауӕй кӕндзӕн, дарддӕр ӕй нал ласдзӕни. Ӕмӕ уыдоны кӕрӕдзиуыл сбӕттын хъӕуы. Иу машинӕ, цалдӕр машинӕйы райстам, хӕдтулгӕтӕ, хохы чи цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй куы ӕрбамбырд кӕнай, уӕд дзы рауайдзӕни мӕнӕ продукт скӕныны фаг. Стӕй йӕ бынаты куы саразай, Ерӕй цалынмӕ хохӕй сӕрдыгон ӕрласай Дзӕуджыхъӕумӕ, уӕдмӕ кӕм сӕфгӕ дӕр фӕкӕндзӕн, кӕм цы. Бынат сӕ кӕной тагъд, уӕд та уым хсыр тынг дзӕбӕх и. Ахӕм адӕм дзы кусы иуӕй-иутӕ. Ӕмӕ быдырӕй ӕппындӕр холлаг ницы ласынц, фӕлӕ хохы цыдӕриддӕр сӕхимӕ уымӕй пайда кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый диссаджы хсыр у. Ӕмӕ уыдонӕй куы кӕнай, цыхт дӕр, чъири дӕр, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдай хорз уыдзӕн. Конкурсы архайыны бар кӕмӕн нӕй? Конкурсы хъуамӕ архайой ӕви паддзахадон куыстуӕттӕ ӕви мӕнӕ цӕдистӕ иумӕйагӕй. Хицӕнӕй иу производствойӕн дӕр йӕ бон у раттын уыцы курдиат, уым дӕр нӕ зӕгъдзысты, уым дӕр ис хицӕн категоритӕ, кӕцы у йӕ бон архайын. Фӕлӕ зӕгъӕм афтӕ, мӕнӕ ирон цыхт ӕмӕ ирон цыхт чи кӕны, уый хъуамӕ уа Ирыстонӕй. Мӕскуыйӕ куы уа, уӕд уымӕн уыцы конкурсы архайын бар нӕй, уый тыххӕй ма ацы конкурс у регионалон брендты бынӕтты чи кусы ӕмӕ йӕ бынаты чи кӕны, уыдонӕн. Ахӕм гӕнӕн ис, ӕмӕ цӕмӕй иу бренд цалдӕр номинацийы уыцы иу рӕстӕг архайа? Номинацитӕ бирӕ сты ӕмӕ дзы ма цалдӕр дзы ис сӕйрагдӕртӕ. Ӕмӕ уыдонӕй фӕхъӕуы равзарын иу. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ноджыдӕр раттынц номинацитӕ, стӕй дзы фарон хицӕн номинацитӕ уыди Россельхозбанкмӕ, стӕй ма кӕмӕдӕрты. Ӕмӕ уыдоны ма сӕ бон иумӕйагӕй архайын у. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ иу номинаци куы нӕ рамбула, уӕддӕр йӕ бон уымӕ иннӕйы рамбула. Уый тыххӕй хъӕуы кусын, цӕмӕй алырдӕм дӕр цыдӕриддӕр дзы домӕнтӕ, уыдон се ппӕтыл дӕр бӕстон бакусын хъӕуы. Архайыны бар кӕй фӕнды архайын, уыдон архайынц лӕвар, нӕ ницы фидынц. Дзы ницы хъӕуы. Уӕдӕ хӕрдзтӕ йӕхимӕ чи исы? Хъӕуы хӕдзарады министрад? Цыдӕриддӕр дзы хъӕуы уым скӕнын, фылдӕр сайты уылты цӕуы куыст, ӕмӕ уыдон хъӕууон хӕдзары министрад ӕрдзы кӕд мӕнӕ искуы рекламӕ раттын хъӕуа, уӕлдай, уым, ӕвӕццӕгӕн, чи архайы, уыдонмӕ дӕр фӕсиддзыстӕм, цӕмӕй феххуыс кӕной, тыххӕй мӕ ӕрфарон мӕнӕ баннертӕ чи сты, уыдонӕн нын бынат лӕвар радта Дзӕуджыхъӕу. Хца ницы бацагуырдтой, дизайн нын скодтой Мӕскуыйы лӕвар, уый дӕр хъӕууон хӕдзары министрад. Фӕлӕ сӕ цӕмӕй бацӕттӕ кӕной ӕмӕ сӕ сауындзой, уымӕн хъуыди бафидын, уый тыххӕй ӕмӕ уый хицӕн адӕм сты. Ӕмӕ уӕд фӕсидтыстӕм, чи кӕны чъиритӕ, уыдонмӕ, ӕмӕ уыдон бафыстой уымӕн ӕмӕ сӕ сауыгътой. Бирӕ хца дзы нӕй, фӕлӕ иу гыццыл дзы, ӕвӕццӕгӕн, уым хъӕудзӕни бацархайын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ зынаргъ сын нӕу. Загътам, номинацитӕ цалдӕр сты, зӕгъӕн ис бирӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр дзы кӕцы у? Ӕрдзы кӕцыдӕрты нӕ бон бацархайын нӕу. Уый тыххӕй ма дзы ис ахӕмтӕ, ӕмӕ кӕцытӕ сты бӕлвырдгонд, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цы бынаты конд, уыимӕ баст. Ӕмӕ Ирыстоны нырма ахӕм гӕххӕтт махӕн нӕй. Ис дзы цалдӕр, мӕнӕ дзы ис Хъӕрмӕдон, Зӕрӕмӕг, ма дзы чидӕр уыди, фӕлӕ уыдон ацы аз нӕ радтой. Сӕ курдиӕттӕ гӕнӕн ис мӕ иннӕ азмӕ бацӕттӕ кӕной. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн чи у, ахӕм номинаци дзы ис, мӕ ёмӕй ахсджиагдӕр дзы нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ нас выбирают, уый у куыддӕр цыма йӕ номмӕ гӕсгӕ дӕр. Уый дӕр тынг хорз у, мах ӕвзарынц, Мӕ ӕркӕсын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы иу дӕр иннӕмӕй ӕвзӕрдӕр нӕу. Иуӕй-иутӕ дзы сты афтӕ, мӕнӕ гыццыл хъӕутӕ чи сты, ӕмӕ хъӕу, мӕнӕ ацы хъӕу бренд. Иннӕтӕ сты стыр горӕттӕ, иннӕтӕ сты регионӕн, алыхуызон сты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу дӕр дзы ӕвзӕр нӕу. Кӕци нын рауайа, уым архайдзыстӕм. Фӕнды нӕ базонын, хатдзӕгтӕ кӕд скӕндзысты ӕмӕ уыцы хатдзӕгтӕн ма уыдзӕнис, мӕнӕ адӕмон хъӕлӕстӕ кӕй хонынц, ӕмӕ уыцы бонтӕ кӕд уыдзысты, кӕд нӕ хъӕуы раттын нӕ хъӕлӕстӕ? Ӕртӕккӕ фыццӕгӕм октябры сайтмӕ бакӕндзысты цыдӕриддӕр курдиӕттӕ уыди, уыдон. Ссӕдзӕмы райдайдзысты хъӕлӕс кӕнын ӕмӕ ӕвдӕм бон Джиоргуыбаймӕ фӕуыдзысты ӕмӕ дарддӕр сӕ бӕрӕг кӕндзысты, чи хуыздӕр бацархайдта, уый. Бузныг дын, дӕ зӕрдӕ дардзыстӕм Джоргуыбайы мӕй нӕ кадджындӕр бӕрӕгбоныл, дзаджджын фынгтыл адӕм сӕ куывтытӕ куы уадзой, нӕ буц хистӕртӕ, уӕд ӕнӕмӕнг кӕй фӕнысан кӕндзысты уый дӕр ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы аздис конкурс ӕмӕ уым Ирыстоны брендтӕ фӕуӕлахиз сты. Бузныг. Конкурсы схицӕн номинаци «Нас выбирают» уым адӕмы бон схъӕлӕс кӕнын уыдзӕн дыууынӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрьмӕ сайт russiantets.ru. Уӕлахиздзауты ӕвзардзысты адӕм. Уӕвгӕ та ацы конкурсы нысан у фылдӕр ӕргом аздахын чысыл астӕуккаг бизнесы райрӕзтмӕ ӕмӕ фылдӕр гӕнӕнтӕ саразын хъӕуы хӕдзарады райрӕзтӕн. Уӕдӕ махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм Джоргуыбаймӕ хорз хабӕрттӕ кӕй фехъусдзыстӕм ӕмӕ Ирыстоны цыхт фыццаг бынӕттӕй иу кӕй рамбулдзӕн, ууыл. Хӕрзбон нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.